No xub mus tooj nqeeb na yom. Tuaj hlawv teb tab sis tuaj txog ces pom xub no na. Ntxim qab tiag tiag, ob hnub no mas huv tiag tiag li na. Seb zoo li cas na. No seb puas khiav, xav txiav hlo tab sis kav liam, twb hlawv teb yuav hlawv no khiav mus txiav xwb na. Ib laiv kiag, tab sis kuv txiav kuv muab poob ces tsoo ntawm ib tag li na. Sib mas tau tiag tiag li os kwv tij. Ntau tshaj plaws ziab thiab loj tiag tiag. Ntev kawg yom, thooj zib no ntau tiag tiag, puv tiag tiag li. Cov no coob tshaj plaws, cov mus no tsis kam tsiv li. Muab tes plhws ua cas los yeej tsis kam tsiv li. Coob tiag tiag. Sab tiag tiag kwv tij. Tuaj pem teb nyob pem no es tuaj txog ces pais hlawv teb tab sis muab lub xub mus no ua tooj nqeeb. Loj tas siab xub no, me me, loj tshaj plaws. Xyov kuv muab zib ua ntais ib qho na. Kuv tsub los ces kuv muab tsaug cov ntoo ces nws ntais na. Ntxim qab tiag tiag, leej twg xav noj ces tuaj peb mam pem muab na. Tuaj ib leeg ua pem teb nyom pem no na yom, tuaj hlawv. Tsis qab muab cog nyom dua na, vim tias nyuj nyob nyob ces nyom tuag tag. Tsis qab yog tuaj muab cog nyom dua. Sab tiag tiag lub neej tuaj ua teb ni. Li ntawd leej twg xav noj ces tuaj kuv mam coj peb pem muab na yom. Yog tshuav ces ntsia los no cov no mas nws noj yooj yim na. No thaum pom kiag cov kua zib li no ces lub siab ces qaug lais tso xwb na, vim tias ntxim qab kawg nkaus na. Loj tas tas thiab mas ib leeg xwb mas ntuj muab ntim pem tsev xwb, noj tsis tag noj me me. Qhov tias mas kuv nyiam muab tiam sis hais txog qhov noj tsis tshua nyiam noj vim tias qab zib dhau lawm. Nej twg nyiam noj ces xwm has na, thiab tiv tam kuv thiab. Lwm hnub yog tias muaj kaj es tau pais pom cov tshiab los mam li pais muab na. Ntxim qab tshaj plaws na.